Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Élection générale de 2026, le CENA révèle la composition des dossiers de candidature. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛ́ dó atóɖó mǐtɔn. Décryptage Info Tongbí, é wɛ wlán bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi xwe 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, é nyí wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e yě mɛ nyí alɔsɔ́dójǐtɔ́ e ná cyán, có ná nyí alɔsɔ́dójǐtɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ é. CENA xwé ɔ́, é ko wá ɖe tɔ́n nyi akangun lo, bɔ Décryptage Info Tongbí é ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí, lo ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ batɔ́ví e mi, mi ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ xwé. Bɔ Oxó é tɔ́n égbé ɖɔ jí présidentielles, législatives et communales de 2026, la CENA officialise les pièces constitutives des dossiers de candidature. Énɛ́ Oxó é tɔ́n égbé, é ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí, lo ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Bɔ L'Alternative, Romuald Adokonu tɔn é tɔ́n égbé, é lɔ kɛ nu ɖ'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ mɛ: élection présidentielle de 2026, la CENA publie la liste des pièces à fournir. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Alternative, Romuald Adokonu tɔn é tɔ́n égbé, é wɛ dó zǒgbéjí, lo tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖó mǐtɔn. Les 4 Vérités, égbé tɔn ɖɔ vérité wɛ nǔ nɛ́ ɔ́ nyí. Yě mɛ e nyí alɔsɔ́dójǐtɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́, wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e ná cyán dó yěɖée jí lɛ́ɛ é, wěma mɔ̌hunkɔtɔn vovo ɖokpó ɖokpó we wɛ nǔ nɛ́ ɔ́ nyí. Jɛɖutɔ́ towe ka ná ɖo gbesisɔ mɛ nú we. Énɛ́ ɔ́, Les 4 Vérités égbé tɔn ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu ɖ'é wú, lo ná gbajɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖó mǐtɔn. Libération é tɔ́n égbé wɛ a, La Nouvelle Tribune é tɔ́n égbé, é ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí bɔ é ná nyí ahwannusíá nú sɔ́mi sɔ́mi e jǎwe lɛ́ɛ é, hǔn yě mɛ toxóɖɔgbɛ́tagán lɛ́ɛ, yě ní má nyí mɛ bó wá yi jɛ mɔɖiɖo mɛ ó mɛ. Énɛ́ ɔ́, La Nouvelle Tribune é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu ɖ'é wú: désignation des candidats aux prochaines élections au Bénin, les pièges à éviter par les différents camps politiques. Énɛ́ ɔ́, La Nouvelle Tribune é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu ɖ'é wú. Bɔ Djakpata éhɔnmɛ tɔn ɖɔ jí wěma e ná cyán bó ná dó nyí alɔsɔ́dójǐtɔ́ lɛ́ɛ é, CENA xwé ɔ́ ko wá ɖe tɔ́n nyi akangun. Bɔ Le Soleil Bénin Info é tɔ́n égbé kɛ nu ɖ'é wú. L'Informateur é tɔ́n égbé ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, é wɛ nyí mǐ jɛ mǐ ɖésú sín xwe 75gɔ́ é ná tíin lo tíin gbe ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ. Yě mɛ e nyí ahwanzɔ́watɔ́ e ná zin zɔnlin ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ é, é wɛ nyí 280, é wɛ yědɛɛ ná nyí, bɔ 16 appareils volants é wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ka ná zán ɖo é nyí mǐ jɛ mǐ ɖésú sín xwe ɔ́ hwenu lóo. Bɔ Le Télégramme, Étienne Houessou tɔn é tɔ́n égbé kɛ nu ɖ'é wú: célébration des 65 ans d'indépendance du Bénin, 5080 militaires et 16 appareils volants mobilisés pour le 1er août. Le Télégramme, Étienne Houessou tɔn é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖó mǐtɔn. Le Soleil Bénin Info é tɔ́n égbé wɛ a, é lɔ kɛ nu ɖ'é wú, bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí mǐ jɛ mǐ ɖésú sín xwe 75gɔ́ élɔ́ din ɔ́, ahwanzɔ́watɔ́ Togo tɔn, Ghana to ɔ́ tɔn, Côte d'Ivoire sín to ɔ́ tɔn, Niger to ɔ́ tɔn, yědɛɛ lɛ́ɛ é da yě dó ahwanzɔnlinzinzin Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn wú ɖo mǐ jɛ mǐ ɖésú sín xwe ɔ́ hwenu. Bɔ Le Soleil Bénin Info é tɔ́n égbé kɛ nu ɖ'é wú: 65 ans d'indépendance du Bénin, le Togo, le Ghana, la Côte d'Ivoire et le Niger invités aux festivités. Le Soleil Bénin Info é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu ɖ'é wú, lo ka ná gbajɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖó mǐtɔn. Djakpata éhɔnmɛ tɔn ka ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é nɛ́, é nyí défilé du 1er août 2025, 5080 militaires attendus au boulevard de la Marina. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Djakpata éhɔnmɛ tɔn é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu ɖ'é wú. Nɛ́ xwé Les 4 Vérités égbé tɔn ɖɔ vérité wɛ nɛ́ ɔ́ nyí, bɔ mì lɔ ná kɛ nu ɖ'é wú, lo ná gbajɛ mɛ nǔgbó. Cóbɔ L'Emblème du jour é tɔ́n égbé ɖɔ jí 65 ans après la fin du colonat français, l'indépendance, mais jusqu'à quand? Nyɛ wɛ wlán ǎ, L'Emblème du jour é tɔ́n égbé, é wɛ kɛ nu ɖ'é wú bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ mɛ. Journal Oxó é tɔ́n égbé, xwe 75gɔ́ mǐ jɛ mǐ ɖésú sí tɔn, é nyí ahwanzɔ́watɔ́ wɔ̌buwɔ́bú wɛ da dó nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn bɔ è nǎ zin ahwanzɔnlin lóo. Journal Oxó é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu ɖ'é wú lě e wa gbɔn, bɔ yě mɛ e ɖo togba sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n lɛ́ɛ é, yě yě mɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n bó zán dó nǔ ganjí é. Énɛ́ ɔ́ ko zɔ́n bɔ tokpɔnlavígán Pierre Gbayon é ɖo kan xo wɛ nǔgbó bɔ zogbɛ́ntín wɔ̌buwɔ́bú é wɛ è sɔ́ lo wá kɔn nyi Togbá sín kan ɔ́ mɛ, bɔ é ná dó ná zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n yě mɛ e ɖo Togbá sín kan ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖo xó e tɔn gbé é wɛ kɛ nu d'é wú. Réception de plus de 80 poteaux et poursuite de l'électrification des localités de l'arrondissement de Togba. Le CA Pierre Gbayon reconnaissant envers le président Patrice Talon. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, xó e tɔn gbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbajɛ̌ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn le grand jury Elias Kpamɔli tɔn e tɔn gbé ka ɖo tíntín mɛ ɖɔ jí é yá nyi mlɛ́xó nú wa mì jɛ mǐ ɖésú sí tɔn ɖo Sɔ́ava sín kan ɔ́ mɛ ɔ́, docteur Tchakirou Amoussou éyɛ́ ko dɔn dɔ̌nkpɛvú e nyí tɔfin tɔn lɛ́ɛ kplé dó anyǔmlímlí nú wa wú, bɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn é ná tíin lo tíin gbe lóo. Le grand jury Elias Kpamɔli tɔn e tɔn égbé kɛ nu d'é wú. Tournoi de l'indépendance à Soava, docteur Tchakirou Amoussou fédère les jeunes Tofinou autour du football. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, le grand jury e tɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ̌ mɛ lo ná tínmɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Grand tournoi de football de l'indépendance à Soava, le coup d'envoi d'un tournoi historique donné. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Les 4 Vérités égbé tɔn é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ka ná tínmɛ. Sɔ́mi sɔ́mi, 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, Palabre Quotidien Claude Adjikpa tɔn e tɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú. Élection 2026, quatre partis et six mouvements appellent à la création du bloc de la troisième voie ce jour. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Palabre Quotidien e tɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ jí toxóɖɔgbɛ́ta ɖokpó ɖokpó ɛnɛ kpódó e nyí mouvement ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n kpán, yědɛɛ ná xo yěɖée kplé, lo ná sɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta ɖokpó sɔ́ tun te ɖo éhɔ́nmɛ. Palabre Quotidien e tɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ̌ mɛ nǔgbó dódó, cóbɔ Les 4 Vérités égbé tɔn lɔ ɖɔ vérité wɛ nɛ̌ ɔ́ nyí. Opinion Aujourd'hui e tɔn égbé ka ɖo tíntín mɛ ɖɔ jí e nyí zone économique spéciale e nyí Kétu tɔn ɔ́, togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn, yě dó zǒgbéjí bɔ è nǎ bɛ́ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, bónú akwɛ́zínkan Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ná mɔ tɛn ɖó nukɔn yi titewungbe bɔ nǔ e è húzú aja ná ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ é, è nǎ mɔ tɛn sa sɛ́ dó ahɔnlingbe ɔ́ jí. L'Opinion Aujourd'hui e tɔn égbé kɛ nu d'é wú. Création d'une zone économique spéciale à Kétou. Le Bénin veut booster ses exportations vers le Nigeria. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, L'Opinion Aujourd'hui e tɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ̌ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Libération e tɔn égbé ka ɖo tíntín mɛ ɖɔ jí lě e wa gbɔn bɔ toví lɛ́ɛ yě mɔ sin zinzin lo nu ɖo Banikoara sín xá mɛ dɔ̌n é, acɛkpikpa xo kan tɔn lóo, bɔ é ko kun sin dó ɖo Soroko kpódó Toura kpán sín xá mɛ bɔ sin ɔ́ toví lɛ́ɛ ko ɖo mimɔ bó ɖo zǐnzán dó nǔ ganjí wɛ, bɔ Libération e tɔn égbé kɛ nu d'é wú. Réception d'ouvrage moderne d'approvisionnement en eau potable à Banikoara, le liquide précieux coule à flot à Soroko et Toura. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Libération e tɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná gbajɛ̌ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Défi Info e tɔn égbé ka ɖo tíntín mɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi 2025gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo toxóɖɔgbɛ́ta UPR mɛ ɖo Agbǒmɛ Káláví kpódó Sɔ́ava kpán lɛ́ɛ é, yě má ɖo nukúnnú mɔ jɛ yěɖée mɛ wɛ. Nyɛ wɛ ná nɔ ga, nyɛ wɛ ná nɔ dě, é sín kan xo wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe. Ga yɛ nǔ dín lóo, é nɔ Défi Info e tɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú. Élection générale de 2026, la guerre de leadership fragmente l'UP Le Renouveau à Calavi et à Soava. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Défi Info e tɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná gbajɛ̌ mɛ nǔgbó dódó, cóbɔ Le Soleil Bénin Info e tɔn égbé ɖɔ jí disponibilité en eau potable à Banikoara, fin du calvaire pour les populations de Soroko et de Toura. Le Soleil Bénin Info e tɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí certificat de nationalité. Mɛ ɖě lɛ́ɛ wlán gbɔn atɛxwé jí bó ɖɔ jí nǔ nɛ́ din ɔ́, è ɖó nǔ yětɔn nɔ gbɛ́ wɛ hɔn yi xwé ɔ́ wá gbɛ́, bó ɖɔ nǔ ɖě má nyí mɔ̌ gbeɖé. Yě mɛ e ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ lɛ́ɛ é, nǔ ɖě kpɔ́n ɖɔ kpowun wɛ yě ɖe, yě má ɖe gbeta mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ, bɔ L'Informateur e tɔn égbé kɛ nu d'é wú. Supposée interdiction de la délivrance du certificat de nationalité par les juridictions, démenti formel du ministère de la Justice. L'Informateur e tɔn égbé é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbajɛ̌ mɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Le Grand Regard e tɔn égbé é lɔ kɛ nu d'é wú. Démenti du ministre de la Justice, la délivrance des certificats de nationalité continue dans les tribunaux. Le Grand Regard e tɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ̌ mɛ lo ná tínmɛ nǔgbó dódó tóɖó mǐtɔn. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, xwé e nɔ kpé nukún dó kozokwɛ́ yí wú ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí é, é lɔ ɖe ɖɔ nú é se tɔn mɛ, bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí mi mɛ e nyí Benɛ́ví súnnu kpódó nyɔ̌nu kpán lɛ́ɛ, ényí mi xɔ nǔ ɖo agɔ̌n ɖě jí din wɛ nyí ɔ́, mi ɖó acɛ bó ná byɔ́ é nyí facture normalisée. Ɖó mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě má ɖo linlɔn lo ɖo facture normalisée nɛ́ sɔ́ dó así nú mɛ wɛ. Xó étɔn égbé é ɖɔ mì é ná ɖe xó mɔ̌kɔtɔn nyi akangun: Exigence de la facture normalisée lors des achats de biens et services au Bénin. La DGI rappelle et met en garde. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, xó étɔn égbé é wɛ ɖɔ mì é ná dó zǒgbéjí lo ka ná tínmɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn nǔvɔ́nú ayǐzɔ́nu, bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Gérard Hunsa é wɛ nɔ mɔ jí. Gbɛví Gildas Wɔnfɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú ní yi tɛnígbe. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó.